ตัวนี้สิ่งสั่งเป็น US เตยเวเนซุเอลาลำมาให้ส่งอินะอิหร่านลำมาให้ส่งตัวไล่ตะกบวยปีมาโมหินะเวเนซุเอลาเตย President ปานิโคลัสมาโดโรจันวารีขันนิทุมเนียอัทัวอามัดหางาเวเนซุเอลากำเป็น US เตนอวลาวหินายโลเวเนซุเอลากำมังกาลกับลูบอกเต็งซงอัตัวขยาจีหินายโลเวเนซุเอลากำโซ US กาลกับเตซงอวอมหินายโลวินะตัวไล่ตะกามาดูรู้อีคุณหน่วยมอ Vice President หน่วยนะกุมปีเซมตัวอินตัวนู้นเลย US แต่กิเลมไทยแหละกระทรวงด้านของนวมดิ้งอากิเลมไทยเกยแหละเวเนซุเอลาเลย US แต่เป็นกาลอาโซเลลชีบังอมินายโลตัวไอเชียงาตัวไล่ตัก US แต่เลยเวเนซุเอลาแต่ซงอามาวิ tension เป็นเข้ามาอะไรดินมุนอมฮี US แต่ State Secretary มาคิโรบูซงอินอีเวเนซุเอลาถูกตกิใส่ตั้มปีมานั่นแกนี่นะโดนัลด์ทรัมป์มินซงเวเนซุเอลาละวายเป็นตัวไล่ตักวายหอมมาอะไรตักฮีตัวจังคอมเมนต์ซงปอลขันลงเกลมาบังอินะ US แต่เลยอิหร่านแต่กิโดซอมเป็ดมาฮิโลฮิมตัวไล่ตักมาวิดานกอยดานฮิมจะซงเกนมินะ US แต่เลยอิหร่านแต่เบลกิโดเลียนดิ้งฮีชิบัลกิเกนไทยเกกิโดโลเลียนดิ้งฮีซงลักกิชิเทเกยินไอซงอุบหมอปองอินเบล US แต่เลยอิหร่านแต่กิโดนางอัทเบลตัวจะปียตัมโลฮีบางหางฮิมจีแลอิหร่านแต่และอิสราเอลแต่ซงตัวไล่ตักดินมุนเลียนะบวยนาอมโลอิหร่านแต่นิวเคลียร์ซง US เต็นกะกับจานคินุอชิฮีนะตัวกิกับจานคินเป็นวกับเบดิงจีละโดนัลด์ทรัมป์นาเซปนาขันมาเตอามาซาโซตังตุงโลจีนาตกิบังเดงไอจางUS เต็นตัววกับวัดดิงเดียนซงไลเทโลอิหร่านกำซงอละลงพูนาเบตาตัวดินมุนอมหินไอซง US กาลเต็มโบเตซงนะกาลกับตัมปีเตกาลวันแหลงเตซงตัว Middle East ละมาไปสักหลายตะขินซาเบลกิเกนเทโลจินี US เตยตัวงกามาเกกนาชิเลหังเวเนซุเอลามันเชียงนายโลอิหร่านซงตัวนี้เลยซอมนี่เลยงามาบานมันเชียงนายโลGreenland ซงโดนัลด์ทรัมป์อโลเทโลลักดิงจิหินะตัวไวซงจะมันเชียงเลียนนายโลตัวลายตะกดินขอลายตะคีตัวนามาวินะเซปดิงเบลกอยดานองฮิโตดิงยัมอสอลโลนโดนัลด์ทรัมป์นะ global headlines มั้งเลยตุงบุบากิเกนดิงถูกขัดเบลสอลโลนองบอลตายองบอลขัดตายจินตัวเกนใหม่นะอามาวิตัวเซเนซุงอ่ะมั้ง US มีอามาเลอามาวิกินีอานาตอมจิคัดฮิมุนปานินาเกนแล้วดิงยังทรัมมิงกำตันนาตกิสายะอามาเกนนะฮินะ shift in Venezuela's alignment. In the process, we've traded one dictator for another. So it's no wonder that so many of my constituents are asking, why is the president spending so much time focused on Venezuela instead of the cost of living and their kitchen table economic concerns? ตัวร้านาดิกเตตาขันงวกทุนอาซังขัดคิดขัด US เตตัวกิตัวโตหินะบางครั้งโดนัลด์ทรัมป์นะเวเนซุเอลาเตอุกดิงดาในส่งนะตัวจะตาเวเนซุเอลาตัวอังไงสุดหลายตะกินะ US กำสุงามีเตนุนตักนางไอสุนเหล่ายาม Kitchen Stable Economics ก่อนสานจินะอิสบวยตุงาเนกดิงอันวันบกสุงาอันวันดิงตัวโต US กำมีเตสบวยตุงาเนกดิงดอนดิงอันวันบกสุงาอันกิวันดิงเตโตบางหางนะ US เตบวยโลฮิยามบางหางเวเนซุเอลาเบกอิหร่านเบกตัวร้านินไงสุนิยามจีนะโดนัลด์ทรัมป์ก็ดงหนวมเจ The administration says those cuts were about saving money, but the total federal spending last year went up by 4%, not down. We spent more, not less. US กุมปีเตบานบานินะ US กุมปีเตขัดคิดคารินะตัวร้านะมีกำตัวบวยโลเซลินะ US กำมีเตตักตะกี้หำพัดหนังและพัดตัวหนังอาเซมเป็นตอมมะมาฮี US กุมปีเตนตัวร้านะ US กำมีเตสุมจัดนัก US เตบัดเจ็ตจัดนักยำสักดิ้งสุมตัวซากิจังโลดิ้งตัวรันเท็กซ์มั้งกำตัวปนาเชียของกิลเละวันมันขังดิ้งไอจางUS กำมีเตสุมจัดนาซงกิยำดิ้ง US กุมปีเตอีสุมจัดนาซงกิยำดิ้งตัวร้านะเกนนับปินไอซงอัตอบขังนะ US กุมปีเตสุมจัดนาเป็น 4% บางอินะขังเต้าฮีเจกิยำลำมันอเปลมาเลยเจอิจัดจะสางอินะนิรังอาสางอินะตั้มกิจังโซลาฮีเจอัตอบขังนะ As a result, our adversaries like China are expanding their influence.
And there is broad bipartisan agreement in Congress that China is the central strategic challenge of our time. Our adversary like China are expanding their influence. Igal te sen te na amawi thuzo na gampen ong khang to sak semina sen te pen to lai tak US te to kidem thai pen pending central strategic challenger central strategic challenge of our time China to lai taka US te ong boy sak pen thai ding te dinmun donga tun pi to hiang. The president himself has said that as well. But we're cutting foreign aid and diplomacy tools. We're leaving embassies without leadership. We're shutting down counter-disinformation programs. US te na ngam dang hu nai zong ina ngam dang to ki sai ki zop na mo palai ko ina te khem pe na ngon donga khak tan ding tua ngam dang hu na te khak tan ding lap lewi cho khong ai zong tua ran khak tan na to sum zat na kiam sak ding to chang ngam dang a palai ko te khiam ding chi na disinformation programs te zong a khak to ki bang pa hang che. We are driving talent away from the United States while Beijing is actively recruiting it. And I would just like to point out, this is a picture. US gam sung panana mi pil mi siam tampi hol khiana to teng khem pe sen ten na la lian hi che to US ten amawi gam mi lo teng hol khiana sunga gam bel mi chi te sunga igen zel sama bang sen te India te Korea te mi tampi mi pil mi siam tampi om hi na to khem pe US pan tai khiana sen ten na man lian hi che. Of the globe, these are countries where China has ambassadors. In those countries, all of the red, those are China, and places where their diplomats are on the ground, except of course for China, which is in blue, and they don't need to put diplomats there. Tu na hi leitung lim kharong lak no ming chi to amawi ki ho na bel media te khong to tora na ki ho na lo in mai tang ki to mo Republican te Democratic te mai tang ki to ana ki ho na ki gen na hina hi imu lim ben sen te leitung buba ambassador a omna sen te palai te ngam tuam ma ko ina hina hi asan khem pe pen sen te leitung buba palai ko ina hi a blue a eng na mona bel sen te palai ko lo hi chi bang hang hiam chi le sen gam hi chi ai ve. This map, this is where we have diplomats. You can see the red is where we're filled, and look at all of the white where we do not have ambassadors on the ground. To chang US te palai a ko ina lim zo lak lew na hi akang na khem pe pen US te palai a om lo na mun teng hi na US ten pen leitung mun tam pia palai ko lo sen ten pen leitung gam khem pe phia la palai ko in nungai gen sa na so phok lai om ding hiang to sen te yi London mo miga embassy alam nang to kisai gen na songa leitung buba US te palai koi za sanga leitung buba sen te palai koi za tamzo diplomatics to ki zom nau tamzoin hiaman agam lim lian tong la hina US ten pen to rana thudama ki zop na lama mo palai koi na lama zong sen te pen to lai tak lel tak ma khiang chewe in himona mai thu gen na tom khat hi chi koi phot pak le hang US ten bang hanga toran palaya ko ina milel zo hiam chi le igen sama bang US te pen democracy ngam le communist gam to buai lo mi khat pe communist gam hi le US te to ki pol thailo pa dinga ngai sunina aki sab lengal le sa to do ding donga sumbol na to khak tan thu le la to khak tanin aki sab le gala do ding donga US ten to long simvom sen ten pen India would le democracy ding India to ki som ding boy lo kol te pen awut le amao kyuk na democracy zong i bang khat pe zong i boy lo kol te to ki som ding USA pen democracy te boy lo sen te le USA ki zop thai Iran pen dictator pian ai te boy lo sen te to ki som thai to ran amao mi gam khat pe i kyuk na to boy pi lo na amao i sumbol na met nang ham phat na nga sen ten pen ki zop pi US ten pen North Korea pen sumbol pi le zong US zong phat tuam na om ding ai ve kon gam khong zong US ten hoi tak ki ho pi le phat tuam nam ding ai hanga North Korea khong kon gam khong pen democracy pa ya pai lo ai changa US ten ki ho pi thei ding tuat khol lo
น่าเซฟคอมเดียวตรวจคอลอนตัวนั้นที่แอฟริกาอังกำของไอ้สองอารัฐละตินอเมริกาส่งไอ้สองอาเซียส่งไอ้สองกำตั้มปีเป็นยูเอสเทนปลายตัวน่าเซฟน่าก็อีโลตัวเป็นยูเอสเตย์อามาวิเลยตุงอาโซนบลวดน่าส่งอังกำตัดแคลนาวชีดิงยามตัวไอ้เกล้มีตัวกี่บังโลเกี่ยวหนามอตัวสันเลียนมีนั่งแกนแต่นั้นเขาส่งใส่คัดบอลลิงใส่กอลปีคัดบอลลิงนะนั่งยินเบียงนาเป็นแกนแต่นั้นตุยพุ่มบางหิดิงจีเน่นั่งมีแคมเปญเป็นตุยพุ่มสวกสังนอมรอกี่ปนัยส่งตัวบันตุยพุ่มสวกสังนอมในจางนั่งเป็นใส่กอลเป็นในจางเขาส่งตุยพุ่มเตะเบกินเกี่ยังวันองเลยไทยดิงตัวร้านแกนนิงในนั่งเบกใส่นั่งเล่าตัวฮิเทลไอ้จ้ามีนั่งแค่วันองเลยนบหนาโตปอลคัดเบลตุยผัวมองสวกอมดิ่งก็แกนแต่ไหนมอนั่งอีปอลเพียงสวกดิ่งจีเน่ไอ้ยังหาหุ่นองกิเคลตรงกิเคลโตดิ่งหมายละมุนแต่นั่งเบกใส่อมนอนโลดิ่งหุ่นองไปโตเตะปอลคัดเต้นใส่ดังองพวนตาดิ่งใส่ดังองบอลตาดิ่งตัวใส่ดังองบอลเต้นเกยใส่เบลตัวเบียงนาตัวปอลปีจีอมโลนุ่มไม่หนาวปังจมโลโอดแคมเปิลวันองเลยองชิเลียนเล็บเป็นนั่งนัดทุกคนเป็นองนองกายตานั่งเล่าตัวหิเทโลหุ่นลายแต่งเบลหักสปีเปียนั่งเกี่ยงองกิเลดีเงินอปอลปีจงองไลไม่ดีเงินตัวไอ้เกยเพียและอมาเตกอินวันองเลยเทโลดีไงจ้าปลายของตัววันองเลยสักดิ้งองกิสมตันดิ้งนั่งองมาดีไงเว้ไอ้หังนั่งไอ้โลใส่ดังขัดตัวเขาส่งองเปียนาตัวใส่ดังซ้อนปอลปีกิเลดันน้ำแล้วอุดแต่งินวันองเลยว่าองจีเลียนจังเบลนั่งหาเป็นเกี่ยมลำมันเนาะใจตัวนั้นยูเอสเทนเลยตรงเป็นอามาอสอมาคนลายตักเลียนะดิโมคราซีกำเต็งกิสบปีดิ้งตัวเราเต็งเป็นกาลและสาบังอ่างไงสุนตัวร้านองไปเลียนลายตักเป็นยูเอสเตทหารลายตักพมอลอามาตุกิเดมปีไรเวลอินเดียไชน่าตัวเตองคันตักเตกำตั้มบินตัวร้านโนอาดิโมคราซีเซก็ว่ากิสามิเกงกับปูกับปาขังปนองดิ้งกุมปีกิเตงไงเกงตัวร้านอจิตเต็งอินเป็นมุนดังนั้นปอมเลียนตัวร้านองเปียนจางตัวฮิที่ปุ่มและเท็กซ์มอเลยตรงกำตัวมาปลายก็อีนะยูเอสเทนอะไรต่างขัดองสวกกี่ขี้ก็อย่าหอยจะทำเบลโนส่งนั้นง่ายสนุนลามะ We're even giving China some of our most advanced semiconductors. And after a year of tariffs that were supposed to make us stronger, China has posted the largest trade surplus in history. ตัวนั้นตอบนะ US เต็นเซนเตตรงไอ้หอยเป็นซิมิคอนดักตาเตนังอนส่งกี่พวกตายนะเทริปหลักนะตัว US เตถ้าสักกิกดิ้งตัวละนะนักเปียอิงฮันจำลายตะกินะเซนเตนะ largest trade surplus สมบูรณ์นะละมาขันโตจิตาขังตัวนะ largest trade surplus ตัวดงองเปียงฮิจิแล้ว largest trade surplus เซนเตนตัวนี้เลยสอมนี้เลยงากุมาสมบูรณ์นะปนะsurplus มั้งอเมริกาเป็น 1.2 trillion กิมีจ่าตัวอะไรไป US เต็นเซนเตขักตันดิ้งจ่าโจเชียงดิ้งจ่าเย็นหลายตะกาตัวโจเชียงนางเสียหลักหลายตะกา trade surplus 1.2 trillion ดงต้นโตเป็นต่างทุกส่วนต่ำเป็นพอลีนะ And American families are paying more at a time when the prices were already too high. ไอ้ tariff หลักเป็นบางอาชีพUS กำมาวันมันขันนาเจียงเบกตัวก็ฮิมอีลอมแต่เป็นอีขักตันบังโลฮิเชียมันเกนะฮิวันมันขันนาและสุ่มตั้มปีตัววันเลยนะกิตัวขเลลฮิเจ Since the start of the tariff campaign in 2025, U.S. manufacturing employment has fallen by anywhere from 50 to 70,000 jobs, depending on whose estimates you look at. ตัวนี้ละสอมนี่เลยงาปานี่นะตัว tariff campaigns กำตัวปานี่เสียหลักดิ้งองกิปัจจังนะ US กำสุงะ employment rates นับเซบอากิพิอามีเป็นเกี่ยมสุกจิตากินเกี่ยมสุกินะตัวสอมงาปานี่นะตัวสอมสังอีดงตัวร้านเกี่ยมสุกนะจงกิมุทัย US กำสุงะตัว tariff หลักนะหางินะ company เตองตุงกิกดิ้งฮีเจียเย็นจงกินะอีเย็นหลายตะกินะcompany องจากเกียกตัวรองจังนายโลฮี That's a trend that undercuts promises that tariffs would bring factory jobs roaring back. And instead of creating a united front against China, we're pushing our closest allies into their arms. ตัวหินตอบขังนะ US เต็นนี่ดังเปกาอีลอมหอยเป็นแต่ closest allies ตัวเตนงอนเป็นเซนเตขุดสงอาบโตกิบังตาฮีหังจีนะมันนะเกนฮีJust look at Canada.
whose business with the state of New Hampshire has been really critical. They recently cut a trade deal with China because they no longer view the United States as a reliable partner. Canada te nana in leochin US te hemisphere US te to kipol ding te hinapin sen te tong kipol pen ei vai hom thailo na hang hi chin again hi. Pushing allies away like that is not strategic competition. It is unilateral disarmament. We see the same gap between rhetoric and reality in how this administration deals with other authoritarian regimes. Bang hanga torana kanida te sen te khong to kipol ran ding ong han cham hiam chi le US te pen a reliable partner muang taka na sep copy dinga kwa man ong ngai sun non lo amwan hoi na sep copy dinga ong ngai sun non lo hai manina e kyang panin pai hia en pen ilom te pen a pushing away mo mun nanga son khiai na ingal ten pen tua ten na la hi ikidem pi te to tua ten na ki pol lian hi chin gen hi. At a time when Iran is violently cracking down on protests, the U.S. is coming to agreements to deport Iranians in this country back to Iran, people who will face persecution and interrogation by Iranian security forces. Iran gam sunga toran mi kip kap lup na ki tha na om hi boy na piang ma hi chi thai lai takina US gam sung panina Iran gama mi puak ding chi khong Iran gam sung boy na sema ma mi ki that chi lai takina Iran gam sung ma mi puak ding chi khong Suran gam sung kial nak pia tung civil wana sema ma chi thai lai takina US gam sunga nun tak nuam ong zonga om mi te to te asuran gam sung tek ma va puak ding chi te khong pen US te na sep ngei na hi hello hi ipai ja pen lam ki pial ma hi chi na aman ge ni to song angai sut hoi thu khat hi ma hi ngai sut hoi ma hi mi he pi na nei mo to ai ke le bang chi ma te amau hi a human rights khong ai zong ina to ai ke le kol pa wa lu ta chin kungi thau tha mu chi khong mo US te vi ve ong pat to hi na pin to Ronald Trump te man pen thu khem pu khut tung lum let banga lum le dina pai zia ngei na te Trump ong zui non lo na akitel thei ri nga man zong lai tong gol sit sara again hin ken Trump hoi lo na gen nuam chi hi pe ma lo na to lai tak lei tung bu pen Trumpian era ki chi na Donald Trump lấy tung bục pen amai thu ma ki gen ding a bo lai ve lấy tung bục pen ke hun hi chi za khom ding ma thamin accept to hi na to hanga amma na sep te le to ma kum li kum nga lai hun to itel thei ding a ama wi lai tong get la gen lian to ni a ki tel thei ding na gen hiang. And yet President Trump told the Iranian people that help was on the way. But the United States has largely stood on the sidelines as the situation has deteriorated. Iran gama tuaran lungpho na nase tak om lai takina hell it on it ways US ten to Iran mi pi lungpho te ong hu ding hi china pi hangina atop khang na a hu lowina asiding tengin sina mi tampi nun tang na sup lo hi che. Americans are right in thinking that the Trump administration is tougher on our allies than on most of our adversaries. I just returned from Denmark, where I met with Danish and Greenlandic leaders. Senator Coons was also on that trip. He led it. Donald Trump ong khan to chang na US te pen golden age songa ki kal swan ding nuam sama ma ding a khau pai zo ring che mai ne tha zo ring chi na ki ngai sun hi che ai zong ina tom che khat nen ke leo chen nung deuh ma mai na ke deng ma ka pai na deng mak te kum pi mo Danish te makai te to ka ki mu hi che in ai zong ama to ka ki ho na song wa man bong gen hiam chi le. What I heard directly is that President Trump's threats to take Greenland have shaken public confidence in the United States to the core. And this from an ally who first recognized the new United States of America in 1792, has fought on our side in both world wars and in Afghanistan. Tua deng mak gama mi te na US ten eyong do ring hi chi to mi pi ten na lau ma mai cheve tor kha sa sangi som kwaleni kumina US te le deng mak ten gal ro khom gal sin khom Afghanistan azong gal ro khom torana US te le deng mak te pen gam mi khat banga khat lian banga om te hinapiangina. And I heard from one Danish American woman whose son holds both citizenships and is approaching conscription age, that she's worried that her son might one day be forced to choose between the two countries that he loves.
That kind of fear would have been unthinkable 2 years ago, or 10 years ago, or 50 years ago. There is no strategic objective in Greenland that cannot be achieved through cooperation. ai zong tu hun chang ina Denmark te allow pen US te ong swa khi che tora na ong kilaw nang pen tu ma kum som lai na Denmark te le US te kilaw ding hi ki pol thailo ding hi ki tong ding hi tora nin gen leng tu ma kum som lai na kwa man lo ding tu ma kum som nga lai in gen khol le hang zong kwa man lo ding hi ma ta le tu nong piang a hi ma ni naตัวเป็นโดนัลด์ทรัมป์หุ่นเตะไอ้กิปอลปีไทยเตะตกิลอมตาแซมดิงท่าแซมดิงจีเป็นอะไรลำปีน้องไปฮีเจ The only thing these threats have accomplished is weakening trust in the United States. That trust is the foundation of our alliances. And at a moment when Russia is waging the largest land war in Europe since World War II, we should be strengthening allied unities. Instead, we're undermining it. ตัวหินอัตบขังนะ US 10 Greenland ละจัลละตัวหิน US 10 Greenland ละโจตัวนั้นแล้วไอ้ส่งตัวอีลาวสักนาแต่งหางไงอีงะเป็นบางยามชีแหละกว่ามันองม่วงนอนแล้วตัวแบกแจน Greenland ละงะแล้วทุดามาละงะแล้วทุขวาละโจนอนแล้วนะอีหำพัดนาเป็นกว่าไม้องม่วงนอนแล้วนาแบกอาจารย์ลายเป็นกว่าไม้องม่วงนอนแล้วนาแบกอาจารย์ลายฮี European allies are worried about open conflict with the United States. Canadian trading partners are turning toward China instead of the U.S., and the constant threat of new tariffs raising prices and making it impossible for businesses to invest is ever present. กิมวันนายจีเป็นกิปอลปีเตสุงอัตุปีเป็นหินะอัตักกินจิเลหังยารัสเซียเตเลยุโรปเตกิโรนาเป็นกาลปินีนาคิดะตัวเป็นอันนัสเซมาอเลียนเป็นกิโรนาหินะไอโซนา US เตนะอีกิปอลปีเตหูโลยนะรัสเซียลำปั่นปีสอมจบเฮียงเชียไปต้นอัตบขังนะยุโรปเตนงอนี่นะ US เตตกิตองคาเลหังกาลเปียงคาเลหังจีจาดงนะอามาส่ง US เตองมองนอนโลองลาวดินมุนเอามินะกันีดาเตนงอนอัตบขังนะเซนเตละมาองไปนะ US เตเกียงะหงไปโลฮีนี่รังลายนะกันีดาเตนเซนกับมา investment มาบอลดิงเซนเตโตUS เตนุชยาอินมอเซนเตโตวักิปอลดิงจิแลงกว่ามันโลดิงะไอ้จงโดนัลด์ทรัมป์มุนจังนะตัวร้านองเปียงฮีจีอาไมตัวอามาวีเซเนอมอ again ตัวฮีอินเซเน again อุเบลตัวร้าน again เซลัยเวทรัมป์มีชาลักจิลุนปันกิปันอามาณตังกับขัดปปะวิลเวลินฮิณตังกับขัดเป็นดอลลาร์ตัวจะอามันขังเลียนไอเตฮิณตังเป็นบางห้างฮิจะอามันขังเฮียมมออินฮิณตังฮิจีเป็นเทคโนโลยีใช่ไหมเนี่ยปีละนักกิงกนางหัวเว่ยด้านของเทคโนโลยีล้ำส่งฮิโลอิเล็กทรอนิกส์วันส่งฮิโลไอ้ยัง US กำส่งมีแต่นุนตักนางอันเน็กนิสิมาเน็กนาขัดลาหวยนาเปียงสักเล่านานงอนวันมันขังจีเป็นอักยันนาอมโลหีเซนเตวันบอลเทน US องลาวสักไอตะเจียเทริปขังไอเล็บพมอลวะบางหินะตังกับขัดวันมันขังยามจีนางอนต้องอามาอากิปเจียวเตลุหีนะสวกตะตะกาทุกเย็นเทน่าไม่จังอามาวาเป็นอาหอยสวกจิพอดนี่มาสวกตะตะกาทุกเย็นเทน่าในมนุษย์จิซนี่มา President Donald Trump may now have backed away from his plans to seize Greenland, but after weeks of transatlantic tension, it is still a major issue for European leaders. In ตัวจังตัวNATO เตตกิเซเกนนาเบล friend เตซงอินะ Denmark เต sovereignty and territorial integrity กิจิตัวเป็นreaffirmนว่ามาฮีจีอากูเฟรนเทนองปันปีสวกดิงฮิวจีของเฟรนเทนตัวกิมุนานันเกนฮิมาคอนเบลตัวลายตักมิดเหลี่ยมหลังอวมเบบาขรงบุลเวนอามิดบังจิสักยามเทขังอินะ Welcoming you both here today is an opportunity for France to reiterate its solidarity with Denmark, its commitment to your sovereignty and territorial integrity, and to reaffirm to Greenland and the Greenlandic people our full support. โดนัลด์ทรัมป์ต่อกิเลมยัดโลปาหินะตัว Greenland เปิลมาเป็น US เตนองลาดิงฮิจิบังอมไทยโลเลยตุงGreenland เป็นนว่าฮิสวกดิงฮีจีเป็นก็องจับเตะปิวงจีของแกนี่นะ Greenland US เตนลักดิงอังเกลนาสงกาลกับปวกเตสงเฟรนเตสงปาฮี
In view of Russia's stance in the far north, China's economic presence, and the strategic consequences of this rapprochement, we agree on the need to strengthen our defense posture in the Arctic. Recent events confirm that the situation in Greenland is a strategic wake-up call for the whole of Europe. ตัว Greenland ไว้ตัวกิไซโดนัลด์ทรัมป์องเกนเลียนเป็น a strategic wake-up call for the whole of Europe จีน่ะฮิยูโรปกำบุบอาดิงนะองคังโลสักGreenland ไว้ฮิเจเวทรัมป์ Greenland ละดิงอาชีเลียนเป็นรัสเซียอาชีฮิเลเบลบ่อยไว้คนโลจีเน่ไอซงอีลอมอีดเป็นเตซงอินยูโรปกำองแกกสอมิตาตัวเป็นกว่ามาหมวนไว้นอนโลฮีเชียของพอกสักนาเซปนาฮีเจตัวให้โดนัลด์ทรัมป์ตัว Greenland ก็คอนโทรลดิงฮีก็อุกดิงฮีชิกัมมัลเป็นตัวเดวัสฟอรัมอามันองเกนกิกมาเสียอาเคลเกเคลโลหินะตัวสุงานีตัวเตเลยูโรปเตยลุงซิมสุงาอมทูเป็นใบโลหิเชียเวรัสเซียเตนองลักดิงซงยูโรปเตนมาเลยตั้งแต่โลมาบังเซนเตนยูโรปกัมลักดิงซงยูโรปเตนได้โลดิงตัวมาบังเลียนะ US เตซงอินยูโรปกัมลักดิงได้โลหินรัสเซียเบกเป็นกาลพิโลฮีมอมีขัดเปิดเป็นกาลสวกไทยตัวเป็นขวางพอกสักหัวเวกับคอลองคังโลสักทุบอย่างฮีชินะฮีเอมานูเอลมาคอนินนะแกนี่อิน US เตนเบล Greenland เป็นทัตังงาลักดิงอินแกนนอนโลหินะUSTE อามาวีโดนัลด์ทรัมป์กอยดันตลักดิงองเกลโตกิกดิงฮิมชีเบลตุนกิเกนไทยนาโลอินเนโตเตมากายปามักรุดอินละ US โลโตยูโรปกัมบิดดิงชีเป็นนังไงสุดนบุเลไงสุนุนเจเวส่วนมังบังนังไงสุดนบุเลไงสุนุนละตักกินเบล US โลโตยูโรปเป็นบิดไงโลดิงฮีจียมักรุดินนั่นแกนี่ And if anyone thinks here again that the European Union or Europe as a whole can defend itself without the US, keep on dreaming. You can't. We can't. We need each other. And why do we need each other? I tell you. First of all, because also the US needs NATO. They are also in NATO because for the US to stay safe, and by the way, Arctic region is evidence here, they need a secure Arctic, they need a secure Euro-Atlantic, and they also need to secure Europe. มักรุดเป็นนี่ตัวสงอมนี่ตัวมากายปีปาหินะโดนัลด์ทรัมป์มาหนังอนเป็นปาเชียนี่ตัวแต่ปาเชียสัมปะโดนัลด์ทรัมป์ตัวลิมตักอากิโฮไทยปาโฮจิริงเฮียมตัวรัสเซียยูเครนไว้ของซงไวท์เฮาส์อวาซินเซลตัวเดวัสฟอรัมของอาซงโดนัลด์ทรัมป์มาตัวกรีนแลนด์ไว้ของกิกุมินโดนัลด์ทรัมป์นี่ตัวแต่ตัวกระทูมินตาฮีGreenland ไว้เสียงตาฮิจิของแกนินอายังมักรุดอากิรดนาเลียนะเลยตั้งในนะตัวกิใส่กิกุมแกยุงจีอาแกนไปอินเด้งมักเป็นเด้งมักงำมาฮีอาชิงำโลยไปโดนทรัมป์มา So the US has every interest in NATO as much as Canada and the European NATO allies. A European pillar is a bit of an empty word. I guess what you mean is a sort of next to each nation to have a sort of European defense force. I think, but of course that's up to the European countries to decide, but I think there will be a lot of duplication. I wish you luck if you want to do it, because you have to find the men and women in uniform. It will be on top of what is happening already, and it will make things more complicated. I think Putin will love it. So US โลโตยูโรปกัมบิดโลดิงฮีน่าส่วนมังอินน่าไงส่วนนบเลไงส่วนจีดันละมาโมอาไม่มักไกอาเซปส่งเป็นโดนัลด์ทรัมป์นุงอาจุยดิงปาหินยูโรปเตเบิลโดนัลด์ทรัมป์โลโตตัวลายตักดินมุนหักสริงอายังเวกับคอลิจีเป็นตุนกิกิงมุนิตามอกาลเปียงนายโลไอจางหุ่นหอยเป็นฮีนะยูโรปลำเต็งซงน่าเสตักินองกิกิงตัวดิงฮีอินตัวนี้ไอแกนเดียกบลายแหละนิวส์จีฮิเกยนะ US กำส่งดินมุนแหละโดนัลด์ทรัมป์น่าเสพนะหอยอาซาโลเต้นกอยรานานาโมฮิมจีมอโดนัลด์ทรัมป์กุมเปียเซปส่งอินะเอฟสเต็งฟาลตุกิไซอาไม่อเลดดานจีไหมเนี่ยหอยอากิสักโลนับวอากิพิยักจังนะไม่น่าซ้อมทุมเล็กยัดปอร์เซนาอมินะริพับริกันเตยงดีเตยงหอยไซโลฮีเกณฑ์กุมปีกังอาเลียนเลยเอฟสเต็งฟาลเป็นถ้าขัดทุนกองข้าแค่ปาดิงฮีจีอาเกนฮีตัวเอฟสเต็งนุ่มนุ่งอักจวกปากำตัดหอยโลนาเลลตักเป็นวันยิกลัวไงสุดหัวเฮ็ดละวะถ้าขราขาเขียดเจ้าเทไอซงอินะอามากำเจียมตัวมุนะขาแค่โซโลนะตัวหางอินะไม่น่าซ้อมทุมเล็กยัดดงไงตัวโตโดนัลด์ทรัมป์เป็น
min sel yan zo nai lo chmai ne amang kam sung teng kho ki gen sha le chang bek media ten thei nom to chang bek amawi constitution amawi lot do khong amo abstain file transparency act chi khong abstain file akit puan len mian ta mu om thei nang akit tel sin sena ki kha khian nang chi thu hun khong bol tai na pin atop na bel ong pu suak lo chi phon ni kum khat wal ta in to jong US gam sung tho chi phon ni e jong to Greenland lian ong hi som tak te amai pat na te ong sukha ma ma ta Ukraine a hu lo jong ki thuak ten tan thei lai hu zo lo jong hi thei la lai te hu ham tang ding chi US te thu hun hi lo mo ni to sung a jong Ukraine om nai lo ai changa in Russia Ukraine via Ukraine a hu lo jong phamo ke Europe te tunga sia lak jong pen leitung gam khem pe phial pan la le lai te bang cha Europe te ngwak asuk na chi jong hi tuan lo ayanga Greenland pen Europe gam hi na to la ding chi ong hi lian tak te bel Donald Trump vai hom na songa ase pen -40 anga anang so gina to anu pi no again na US te pen American great again golden 8 to ran hi kik ding chi hangina van man khan na bekinga I khak tan nop sen ten la trace plus pen tang thu sunga tam pen din mun tunga ei to aki allies mo aki pol ma te na ngon ingal te khusunga tung hi US ten pen leitung gam tam pi te thudama palai koi na ngon ki nei zo non loina angam limala adan hina leitung kempe wai I challenge mo ai hong to te igal ten pen leitung bu ba thudam to ki sai na sep na jong nei hi toi manina US ten hi Venezuela vai khong Iran vai khong to boy loina isa boy tunga American mi te nek ding le anhon buk sunga nek ding ron ding akiching om nang chi nom na American fast American gam mi te ham phat nang ma sem to zo lai ding hi hang to ran kum pi ki sam hi hang chia again na to ni kha khia hi hang to ta hanet channel panina to ni to chang khol bol ni na noi mu ran ngai sudan comment ong gen nom te ong gen un la hi ta hanet channel la ki kop ding ong ki gen thole la te pen horinga thai le satare ni ni tak changina don kek ding na ong ngai sun ding hing china to chang khol bol ring hang lung da meng kwai economic summit where he backed down on that has shaken up the world order, and particularly that between different NATO countries, between the United States and the other NATO countries who now look at the United States as being a possible aggressor against a fellow NATO country. Greenlanders, the Danes who have control of Greenland, and the other members of the European Union. And Emmanuel Macron has been one of the strongest supporters of action to stand up to the United States, to stand up to Donald Trump, saying that... And if anyone thinks here, again, that the European Union or Europe as a whole can defend itself without the US, keep on dreaming. You can't. We can't. We need each other. And why do we need each other? I tell you. First of all, because also the US needs NATO. They are also in NATO because for the US to stay safe, and by the way, Arctic region is evidence here, they need a secure Arctic, they need a secure Euro-Atlantic, and they also need to secure Europe. So the US has every interest in NATO as much as Canada and the European NATO allies. A European pillar is a bit of an empty word. I guess what you mean is a sort of, next to each nation, to have a sort of European defense force. I think, but of course that's up to the European countries to decide, but I think there will be a lot of duplication. I wish you luck if you want to do it, because you have to find the men and women in uniform. It will be on top of what is happening already, and it will make things more complicated. I think Putin will love it. So we will deepen our cooperation on maritime security, for example, joint naval exercises to tackle piracy. And we will step up our work on countering cyber and hybrid threats, which are getting more sophisticated by the day. And our partnership includes a dedicated dialogue on space security, from situational awareness to secure connectivity, and stronger cooperation on counter-terrorism. Both India and the EU will keep an eye at the seas. This could be aimed at China. New Delhi has its own issues with the Chinese Navy, the frequent visits by research vessels to the region, and the growing naval deployments. Brussels shares these concerns. It has spoken out against Chinese naval activities, specifically in the South China Sea.
From sweeping territorial claims to military provocations, China has been asserting itself in those waters. This pact is aimed at countering such challenges, especially when trade between India and the EU is expanding. The need to secure sea lanes becomes urgent. This is where interoperability matters.